so skitty, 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 skitty. Hello mga kalodi, good evening sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Today's vlog, samahan niyo po ako maghapunan. Okay? Ang ating hapunan ngayon, bali parang mukbang na rin. Meron tayong nilagang baka. Then, aligi o yung taba ng talangka. Tapos kanin. So, samahan niyo ako. Sabayan niyo na rin ako ng pagkain kung meron nasa oras din kayo ng pagkain. Kung saan man kayo lupalot naroon. So, let's eat mga kalodi. Kain tayo. Pansin. Ghost Mix. Kabulit yang bibi, kay paniyang paniki, matuling yang pati, kilikili. Ghost Mix. Bertia, bertia, ninuman ke kami ngaburina. Ghost Mix. Kakili yang mansin, kagamat yang bugita, pareulang kaili, tingbitis na. Ulagat yang mata, kayarong yang gurilya, at kakatawan yang balyen. Ghost Mix. Bertia, bertia, ninuman ke kami ngaburina, hingapuna matuaya milyonarya, potang mate ya ibanjan lapuan. Makabayain kuwak, maputut palabubak, at kabosis yapang baklang muka. Bertia, bertia, boom. Ninuman ke kami ngaburina, boom, boom, boom. Ot makanyan opat saslag yang bulan ot mabasa intanong ninguran dengung ngangaldo emo apangan Okay kala ot ela sasabi retang pipi ot ela manganak deng lalaki ang sakit
Ot maragula reta ng iganti nanumang kalati den duwende kagising ko neng abak ingkutan ko dembola otela kodrado Korek ka dyan. eku ay kinjan oteku ay kinjan dakal pa ingkakong ikutan Ganon. o ela malulumot detangasan o dakalayapon in Japan Girl, what is that? o bad mo ingkekang pitaklan alayo kingke kang kanwan Baka nakabuntok. obat mabilog ing eskwala ot ela maputi dem baluga Paluga! Pasok! ing kantaku kantayang mulala obat kabut kunya mo agawa atin kaping sing-sing metong yang timpukan ake kang amana kingindong ibatan nanutanggewa mo sinulod man nune sininok me king metong kaban king pesinupan mo emo inakala king datang ingaldo kabut niya mawala ikang makibalo anong numekena inyati wala kang kanyan alang kumang dakalading banwang may puntiking tangke king pamaki pamok king batalyaning biye at king keralanding king tanmong tagumpe ing sing-sing mong mana akalingwan mo ne at misan na yeldo king buring tagko ikaing bibili king lugal ning indo imot mong malakuan king irog mong bugso ing pekatandaning lugod mong milalo ken me agana ka ing sing-sing mong mana bakining bungso mo pasulod me sana anting peka simbol ketang degulana ning kaya lakuan mong lugoda pamana kanya ni manasit ining makalungkot akapanamdaman king isip mangutkot keka nga bitasa hindi pat mong miyamot lugod nening indo inke kang selikon kimik mong ligalik kanyan medulapan ing sing-sing mong mana king indong ibatan inyang ibuklat me sino pa ng kaban may walaya palang emo kamalayan ngeni ka magsalbat
Arus kang gamat, baboning lamesa, inganggang pangako, agyang yapse mo na, walang sing-sing, ene magbalik pa. Aking milyaring yan, yan mo ata. Busog na naman. Busog na naman tayo. Ubus natin yung taba ng talangka. Sabaw na lang natira. Kanin. Thank you very much sa pagsama sa aking mukbang. At hopefully nabusog din kayo dahil nabusog ako. So, kita-kits tayo ulit mga kalodi sa susunod nating vlog. And I want to announce to all of you na abangan po ninyo yung ating susunod, yung ating gagawing vlog. Ito ay tungkol sa depression. Kasi nakikita natin na ito ay laganap. Marami ang nakikita natin ng mga kababayan natin, especially nade-depress. So, through vlog ay sana makatulong tayo sa mga advice, although hindi naman tayo psychiatrist, but through experience at sa mga pagbabasa natin ay makapag-share tayo ng ilang mga kaalaman kung paano dadalhin yung depression kung halimbawa dumating o maranasan ng bawat isa. So, hanggang dito na lang muna mga kalodi. Maraming salamat po sa pagsama ninyo. At sana nabusog din kayo dahil ako'y tunay na nabusog. So, hanggang dito na lang muna. Goodbye. God bless and keep safe everybody. I love you all.